det. How much? Bro, dapat mag... Wait, sulit. Bilas. Kalamian? Kalamian to? Kalamian mo? Oo. Kalamian. Bambu na lang. Ligat lang. Yun na, may isa pa. 1, 2, 3, go. Wow, Darna. Bulong yan, mami. Go, 1, 2, 3, and smell. Push out, push in. Unat ang kamay. Unat yung kamay nyo, and push yun. Yan, unat. Tapos hila, hila. Unat, hila. Unat, hila. Sabay-sabay, sabay-sabay. Hila, hila. Yan. Yan, hila, hila. Sabay-sabay po, sabay-sabay yung paghila. Okay, ulit, ulit. Sabay-sabay, hila, sabay-sabay. Hila pa. Paunat, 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 paunat. Sipa, sipa, sipa. Sipa ang gitna, sipain ang dagat, tubig. Sige, sipa, sipa. Sipa, go. Yan, sige. Splash. More. Okay, we're good. So yan, Socorro Palawan ay pinakamaraming cave. So pag nagsisigaw ka nag-echo, di ba? So yan, yung lahat yan, nakatira dyan, yung mga bird's nest, yung fugad ginagawang soup. So ngayon, para sa atin at para sa kaligtasan naman natin, tayo naman gagawa tayo ng ritual para sa atin. And pikit po ang ating mga mata and yuko po yung ating ulo. And dikit-dikit po tayo. Sige, dikit-dikit. Okay. Sabay-sabay tayong iihi. Okay, hi. Sapay, sapay, sapa. Patalong-talong ka. Sure na yan, kuya, ha? Okay, hi, hi, hi. Lahat, lahat.